y los 60 lisos. Se van a celebrar en el módulo cubierto, pero ahí los papás no pueden entrar. Gracias.